Paykun saare, ngal payngal labangal, nantungal innde payngal ngal nanda e ɗeya payle. Salmina on, lanndo si hiɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon e njaatigiiɓe mon. Hiɗon anndi hanki en waawaali waɗugol vidéo hay ko lenndi, kono hannde en yewtay piiji buy, tawayɗi kadi ɗin piiji ɗon ko yaltinayɗi piiji buy. Haray ko atti kon tawo kala awruɗo e vidéo on ko yo partage mo. Taw ndaaru pembi amen ɗi nani ko sinjini. Menen ɓe men waɗani pembi ɗin ɓe faami ton. Meɗen anndindiri. Na pembol ngol ndaaro ton ko yewtere nden. Paykun saare, hara wanaa ka birdi birdi. En anndintinnay menace ko ɓe fokkintinni kon. Yondayo. Déjà, ɓe fuɗɗike aretugol yimɓe arbitrairement. Naɓa ɓe soka menaça. Ɓe sikkude jamaa on alaa faamude. Charles White, procureur CNRD, aya na procureur de la République. E mi suivi discours ma on. Mi nani ko haaluɗaa kon. Min non, mi haalante ɗo, min mi hulataa ma goy. Mi hollete ɗo non procureur ɓe buy dartiiɓe Cellou Dalein. Mi holla ma fotooji maɓɓe, innde maɓɓe. A faamine? Donc, mi anndintinte ko jokkuɗaa kon ko birdi birdi. Sa yaltaali e ngol laawol, a yi'ay piiji buy tawayɗi kadi fallete. Ay, menen a waawataa men hulɓinde. Menen déjà ko menen waɗu ma ko wonɗaa kon. Hiɗa anndi goy. E piiji buy no waɗde ka leydi men. Mais en heɓude ɗo nombre de partage, en heɗitoto ɗo seeɗa. Hino ton piiji tawayɗi e nder piiji. A wottan. Le champion de mix, DJ Soulabi. Ay gooto añataama. Goonga ma Habibu yo. Ka. Awa ko ɗum woni fii Cellou Dalein o. Partagez, on va aller. Goonga ma Habibu yo. Goonga ma Habibu yo. Voilà, merci beaucoup pour le nombre de partages ce soir encore. Encore ce soir. Ce soir encore, ça va toucher l'étoile. Hey. Donc, kirɗi. Jordan Condé. Hey, appelez-moi ici Jordan Condé. Aïe, bah, ça va? Goonga ma Habibu yo. Si Allah añii ma, hay gooto yiɗataa ma. Voilà, musidɓe wonɓe ndarude Paykun Saare ngal, payngal labangal, nantungal innde. He, wanaa ngol pembol ɗoo ndaaroton, walla ɗi siinji gaanani. Vous comprenez? Kala ko men waɗi, annde ino woodi signe mo men faalaa jonnude. Meɗen mari caractère ji buy. A yi'ay men ɗoo, yi'a men présent. Tawa no men wayi ɗoo nii, wanaa no men wayi ton. Yo Alla wonu ballo meɗen, musiɓɓe wonɓe lan ndaarude o say ɗoo. Ko wonaa Alla woo ko fenaande, soppa wiliti anndi bone kimpa. Hara nde kikkiiɗe yitidi e nde yitidande men ɗoo, nokku kala ka ndaarirton lan, lan salmina Hajja Binta Bah e wontirɓe ɓen Amérique. Haray tawo kala fottuɗo e vidéoji men ɗin ko sendutugol ɗi moƴƴa. Weltanoɗen e jamaa o fow e encouragement maɓɓe on. E déjà kamɓe clan Bandi on, e no anndirɗon non, kanko Jordan Konde, o lanni hulude e mapagol. Musiɓɓe wonɓe lan ndaarude o say ɗoo, nokku kala ko ndaarirton lan, Alla taw haray ɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mon ɗin. E hannde non, hannde kadi en puucinay ɓe moƴƴa. Sabuna, mo addi bare ko ŋuure, addan mo ngayu ko ɲaama bare. Haray ko non waawete yaarde, on accay hakke sabu yewtereeji ɗin tawa hiɗi jillondiri e nokkeeli buy. Ko atti kon tawo, mi yewtay on fii o wi'eteeɗo Charles White. On anndi, Charles White ɗa yurmammi. Billahi, tu me fais pitié quand j'imagine ton histoire. Mais hannde, ka woni ardude ɗon, kanko tigi o taway Jordan Konde faalaamo mo naadude e piège mun on. Mi yiɗaano non lannira awa procureur ɓe mi haalanta ɗoo fii ma. He, menen a waawataa min hulɓinde. Charles White no woodi mo kambanta. A waawataa nanngude hay gooto. Charles White, écoute attentivement. Sa yi tawa waɗaama ɗon a kella, naa non an mi feli. Mi Charles White hino joɗɗini yimɓe e nder Saint-Louis, hino sonkana ɓe quoi. Ko ɗum anndirta la Guinée, c'est encore ridicule. Ma ɗum un individu comme ça qui vient de zéro base, himo joɗɗini min on Guinéen ɓe ɓen e nder Saint-Louis. Himo sonkana ɓe. Hein? Nous, on va poursuivre Cellou Dalein. Nous, on va poursuivre telle personne, telle personne. Charles White, tu as beaucoup de choses à poursuivre. Mais, comme tu ne viens pas dans ton propre idée, on va t'inciter de faire des choses que tu vas mal finir. Je te rappelle d'abord, certains procureurs qui ont tenté de déstabiliser Cellou Dalein après 2 ans. Certains procureurs qui ont tenté d'humilier Cellou Dalein pendant 2 ans. L'histoire reste. C'est pour cela, ɓe wi'i, o bindol gootol no ɓuri maanditotooɓe 100. Charles White, tu me fais pitié aujourd'hui. Parce que an, Charles White, a haalanaama, a haalitanaama. Kono mi anndi ko wiyetee kon conseiller e ko wiyetee kon avocat, ɓe heɓataa barki haa ɓe maaya. Sabuna ko fenayɓe e jaggotooɓe e jattayɓe. Ɓe no ɓuri police routière. Charles White, sa miijitike seeɗa ni, a taway taw no hersinani ma pas ko ɓe ittu ma ɗon. Mais ce soir, on va te déculotter parce que je te montre d'abord face en face, je n'ai pas peur de toi. Et mon peur est plus fort que ton peur. Déjà, tu sais bien, quand on met ton histoire sur là-dessus, tu seras déçu. Mais hannde, ko wonɗon feƴƴirde, Mère Alpha Taran, la Nyuro on Baylo Bulldozer. Vous savez, aujourd'hui, leur stratégie, c'est comment intimider les jeunes, c'est comment détruire ce peuple, c'est comment mettre sur place, comment nous intimider. Aujourd'hui, leur souci, c'est comment envoyer de belles filles à Dakar pour prendre Paikoun Saré en otage. Comment on va payer l'argent pour arrêter Paikoun Saré. Comment faire des stratégies pour qu'il sera en prison. C'est pas la solution. Même si aujourd'hui, vous mettez certains en prison, on dit souvent, la mort n'arrête jamais la révolution. Donc, ce qui fait mal continue pour toujours. Vous pouvez arrêter certains, tuer certains, intimider certains, mais le combat restera pour toujours parce que vous êtes mal élus. Donc, ça soit clair. Sur ma page, écoutez attentivement, chers Guinéens, chers compatriotes. Notre détermination que nous avons aujourd'hui, nos messages forts. Yundo sister, he, awayi, amoni, he, yayi. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, wonɓe e ndaarude dans les milliers de nos messages, des milliers de nos influences, qu'il veut interrompre, intimider, ça ne marchera pas. Pour quelle raison aujourd'hui ils vont tout faire pour dire que voilà, quand tu fais ça, on va t'emprisonner ? Déjà, il y a des proches qui ont commencé de nous appeler pour nous dire, ah, Paikoun Saré, ta naatu famille ma e tana, ta naatu famille ma e problème. Min si ɓe faala famille o fof, ɓe ƴetta ɓe joɗɗinoya koronti. Ça n'engage que la famille, hein. Min, si ɓe ƴettima ɓe joɗɗinoy koronti, ko haaju ma, Paikoun Saré no ɗo, ça ne me fait pas reculer. Min mi wulaali Alpha Condé, wonaa simple Jordan Condé wulɓinta lan. Donc, ça soit clair et sûr. Alay musiɓɓe, en yewtay o procureur jo CNRD, wawɗo wa Sidi Souleymane Ndiaye. Andi la Guinée souvent, a sakkoto goɗɗo sariire o yaltana ma mawba. A sikkay goɗɗo ko neɗɗo ara ko kulli. Sikka neɗɗo on ko neɗɗo moƴƴo, parce que mi haalani on la Guinée ko tampuɓe ɓuri. Hakkunde Allah. Dans ce sens, Charles White, hiɗa yurmude men moƴƴa. Kono wonɗa yurmude, parce que mi anndi mo wonɗa on tiindaade, fii ma on lanniray alhaali. Mi jonna ma ɗo exemple, tawayɓe ɓe a yejjitiino fii mun. Sa ƴetti hannde procureur ji bandiiji bus, hino ga, wonduno ɗo no wi'eteno le procureur de la République, William Fernandez. Mi anndaa si ɗa anndi on bandiijo. Lannditi on to o woni hannde. Williams Fernandez, ko mbo anndi ndu. Mettez le cœur, partagez. Ɗum ɗo fof mi hollete tun woni. T'es un petit Mamadou défense Loudale. O bandiijo ɗo fof no anndi mo ka. Sen feƴƴi ɗon, e yaanay o ɗo kadi, on mbo annditi o. He, t'es un petit. A anndaa on to aduna ma on fewndi. Ndaaru ɗo he, ɓe dartinooɓe Cellou Dalein fof, ɓe Alpha Condé puusuno. Yo aru, tooña Cellou, jatta mo, piya mo, humiliya mo. Mi hollete ɗo procureur ɓe anndaa ko ɗum si mi yiima, mi tawa e mi ndaara yeeso am, mi tawa hiɗa yurmi. Fof no anndi o ɗo Lamine Kamano, fof no anndi mo. Regardez, ko ɓe jooɗino joɗɗini Alpha Condé. Terto o birdi birdi ma. Ɗa anndi ko jokkuɗaa kon wanaa right. E hannde si a yiɗa feƴƴude wi'ugol, ndaaru o ɗo kadi. Regarde, tu te souviens de ce bandit-là qui est aujourd'hui décédé? Ndaaru moƴƴa. Hiɗa anndi ti ka. Yahi jannga histoire maɓɓe o. Tu les connais déjà. O procureur jo bandijo ɗo kadi. Hi? E Lansana Sangare. Fof no anndi. Donc, je vous rappelle, ça soit très clair. Jama on la Guinée, ɓe yi'a yimɓe ɓen no tooña. Ɓe tooña ɓe haa ɓe gayna, ɓe waɗa bandiyaagal ɓe gayna. Et en ce moment, et je rappelle beaucoup de choses ce soir. Ko feƴƴi kon kan Alpha, kan Samori, ko feƴƴi kon nokkeeli buy tawata jama on humpitaaki. Mi haalaniino on Mamadi Doumbouya, mo mi innata on Jordan Condé. Déjà, moi je veux dire beaucoup de choses ce soir, tawayɗi ko piiji naninayɗi ɓe. Si ɓe faamaali kadi, ɓe faamay. Si ɓe faamaali, ɓe faamiray alhaali. Hannde mi annditini on taw. Objectif maɓɓe on, c'est comment détruire ce peuple. Comment vous intimider, comment vous faire peur. Hannde, souci maɓɓe on, c'est comment prendre certaines personnes, naɓa ɓe koronti sokoya. Ɓe sikka ko ɗum woni laawol maɓɓe moƴƴol ngol. Hannde non, on ɓurti anndude kadi hiɗen mari puissance e power e nder saare Conakry nden, hara wanaa ka birdi birdi. Kono musiɓɓe, nokku kala ka ndaari tollanta o, partageane lan o vidéo ɗo. So ndaari en heɓi nouvelle Alpha Condé. Déjà taw mi haaluno hecciti hankin. Min ni ministre ɓe buy hino faala démissionnude. Kono ay kanko Jordan Condé o anndi ɗum ko passeport ji maɓɓe ɗin o jatti. Tawata ɓe waawata yaltude ka nder leydi la Guinée. Je l'avais dit. E hannde woodi nootinooɓe ka nder canton, attinooɓe yaade. Parce que mi anndintinna ɗo, no woodi hannde buy, si Bala Samura noddii ɓe, ɓe sikkay ko waɗeede poste walla directeur. Fuɗɗori makanera kaake, mi anndaa ko kaleta kalata, e ko yongo yanga, innde maɓɓe opposant oy koy tawata mi waata haalda e innde mum. Ça fait pitié. Hannde ɓe noddaama, ɓen opposant ɓe ɗon, ko anndirton taw sont pas soudés. Ɓe noddaali Sellu, ɓe noddaali Sidiya, ɓe dogi, ɓe yahi direct ka canton. Ɓe no sikkude awa, ɓe waɗa structure woni fii dartagol Cellou Dalein. A baaba, aduna anndantaako, kono ɓe wi'i ko neeɓi neeɓi, tagaaɗo fow no duwa faamude ko haa honto duwa wonude. Lagine wanaa fakkere ben goɗɗo mo kala ko waɗi o hettay. Hewtude ɓe opposant ɓe njeego ka nder kan. Ɓe tawi bandijo, parce que mi nani FNDC no landito ɗo. Kombo woni membre de CNRD, ils n'ont qu'à publier leur liste. Ɗum fof ko fenaande. Fenaande fus, membre de CNRD. Min mi haalani on, c'est un simple putschiste. Hein? Un simple Jordan qui avait un clan mafia de trafiquants narcos qui était dans la route de, comment, de Forécariah, que tout le monde connaît. Que tout le monde connaît Mamadi Doumbouya qui était là, qui était un chef d'un banditisme, qui était là dans un truc que tout le monde connaît, un narcotrafiquant. C'est-à-dire, Mamadi que vous voyez là, il n'est pas franco seulement, il est franco-américain. C'est-à-dire, hannde, si ñaaweteeɓe ɓen no duwa nanngeede ñaawe e nder leydi Lagine ndin, ko Mamadi Doumbouya taw duwa henndeede ñaawe condamné. Je vous dis, hein, partagez vidéo on, naɓanee lan ɗum ɗo Charles White. Hannde, si tawii bandiiji ɗin no lannditeede Lagine, duwaaɓe ɓen nanngeede ñaawee devant les justices, Mamadi Doumbouya ko première personne duwaaɗo nanngeede ñaawee. Lanndee Mamadi Doumbouya, fii honɗum o ittaali Tiegboro ka poste makko? Et tous les Guinéens connaissent les narcotrafiquants de la gendarmerie, de anti-drogue, ko kanko Tiegboro fof no anndi depuis temps Alpha Condé, depuis temps Dadis. Pourquoi il a limogé tout, sauf les anti-drogues, on no wiyete, celui que je viens de parler son nom là. Tiegboro, on ɗon ɓe limogeali mo ka poste makko. Ɓe limoge fof parce que ɓe anndi, je vous dis actuellement, il y a des hélicos de drogue qui débarquent en Guinée. Aray dans la semaine à venir, tawata la Guinée ko pays tournant de trafiquants. No arde. Je vous dis, à temps Alpha Condé était, et temps Mamadi Doumbouya, c'est le pire. Hino arde, on yi'ana e hoore mon. Ko mi woni on kon non haalande, je vous parle à la connaissance des causes. On faami ne? Mais nder ɗum ɗon, hannde si min Charles White no immo no wi'a, min mi poursuivay Cellou, mi poursuivay Sidya. Hiɗa mari mo poursuiva Mamadi Doumbouya. Si ɗa ƴettude ni le pire criminel e République de la Guinée, tawata kadi avec des preuves. Ko waɗi kon Kindiya e nokkeeli buy e trace ji. Ko tawata Guinéenɓe ɓen no anndi fii mun, ko menen suuɗunoo, himo duwa ñaaweede taw condamné. D'un d'abord, il est illégitime. Il est illégitime. Jooni non, si on lanndaama, ko homɓe woni membre de CNRD, ɗum no jiɓini on ne. Nous, ça ne nous étonne pas. D'abord, à leur arrivée, c'était un simple clan mafieux qui était sur place. Tout le monde connaissait. C'était un clan mafieux. Hombo woni ton? Bandiru no yaltini. Oɗo non no ɓuri Alpha Condé huɗeede. Colonel Coulibaly. Arde opposant birdi birdi on ka terrain. Andi jama, en heɓi golle, en heɓi temmere reedu, yaltitata sakko ñawnde. Partagez vidéo may. E ta gooto hulan Cellou Dalein, hulan nen ma e baaben ma. Menen ta gooto hulan Cellou Dalein. Personne. Il faut avoir peur pour toi. Mo inni no mapani Cellou Dalein ko fenaande. Na hiwi Cellou Dalein, mapano hoore ma. Faut avoir peur pour toi. Pourquoi avoir peur pour Cellou Dalein? Mapano hoore ma pour ton avenir, pour ton programme. Ta mapano Cellou Dalein de, mapani hoore ma. Menen fii Cellou Dalein aanina men. Mapo fii hoore ma. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, Coulibaly ko bandiru kadi non hulɓiniindu. Ɓurndu non Ammara Kamara. Ay ɓe wi'i, wo sa tawi dammi ɗiɗi no humi, atu mbamban feƴƴumba, yaha e fanku mbamban, ko mban ɓuri hakkeede e tampude. Dans ce sens, Coulibaly o bandijo mo yoto, wo ko Colonel Coulibaly. O watti to, o waɗi plateforme ji, o wi'i kala haaluɗo innde makko ka réseaux sociaux, o poursuivay mo, o soka mo, o letta mo. Ɗum non taw stratégie makko. O watti ɗon, o kala yaltuɗo publie photo makko, o poursuivay on tigi. E nder hewtugol taw Ton opposant ɓe tawi Cellou Dalein hewtaali taw. Ɓen ɗon sikkuno si ɓe ari, a wara ɓe waɗete poste ji ministre, parce que mi haalani ɓe buy limogete nange. Kamɓe ɓe sikkude e ɗum. Hay o nani interview woɓɓe no hay Bala Samoura noddi ɓe, ɓe landi si ko invitation e si ko convocation. Woɓɓe anndaa no yaari. Dans ce sens, d'abord, je rappelle à Cellou Dalein, et je l'avais dit avant aujourd'hui, min ni mo si CNRD noddi mo taw o nooto, taw o yahu. Wata o yahu hannde place Cellou Dalein mo jogiti on. Mais si ɗa e nokku, malla si ɗa jogiti huunde, a anndataa fii mayre haa ñande nde yahu nde accu ma. Partagez vidéo. Si CNRD convoqué ma, ta yahu. Parce que hannde, ka CNRD faala ma rewnude ton an, mi anndaa si ɗa yiide ɗum. Laawol ngol ɓe faala ma ƴawnude ngol e mum, je sais pas que, est-ce que tu le vois exactement? Peut-être tu ne vois pas. Donc, dans ce sens, ko CNRD hoore mum doit déplacer de ara ka ma, parce que ko kamɓe besoin e ma. D'abord, je l'avais mis alerte. Min numa, sa hewti taw ko photoji ɓe ɗaɓɓata e hoore ma. Ça, c'est un. Deuxièmement, ɓe suusataa ma menacude. Ɓe suusataa ma menacude dans leur figure. Ils n'osent pas. Partagez vidéo, il attaque les vidéos. Déjà, on anndi ɓe waɗi ingénieur ɓe, wonɓe attaquude vidéoji. Mettez le cœur et partagez la vidéo, s'il vous plaît. On alaa feere, miɗo foori ɓuri Espace FM. Dans ce sens, si CNRD noddii ma, iɓe alaa tan maɓɓe. Nden ko payle simple, c'est des illégitimes. Hannde non, ko ɓe honɗum ɓe wonnoo profitude? C'est est-ce que Cellou Dalein va venir? Est-ce qu'on pourra l'intimider? Mais mi haalanii on, mi haalito kadi hannde e o vidéo ɗo. Min ni, hay si lanɗo fotti e Cellou Dalein, hara ɗa miijaninoo mo ko boni. Si on fotti, on waɗi tiinde taasande. Ko hakkunde Alla anndataa ko gera haa o yaha. Ko ɗum heɓi CNRD. Ko ɓe noddirnoo Cellou Dalein, wanaa fii lanndagol mo goɗɗum. C'est-à-dire, c'est l'intimider sur là-dessus. Ko ɗum ɓe noddirnoo mo de. Ɓe noddiraa mo fii négociation. Ɓe nodduno mo fii ndaarugol si ɓe waaway mo hulɓinde. Mais Cellou Dalein no mari stratégie. Ñannde goo mi wanno vidéo, mi wi'i, si ɗa humpa anndude ko hombo woni Cellou Dalein, hara ka ɓernde ma hiɗa monanii mo. Ara haa ko takkooto makko, jentoɗaa rythme aduna on ko waɗata kon e ɓanndu maa ndu. Je l'avais dit avant cette vidéo et après cette vidéo et ça restera. C'est très difficile pour chaque Guinéen d'affronter Cellou Dalein. Ɗum ɗon non, mi waata innude c'est des maraboutage, c'est-à-dire ko waliyu. Ɗum ɗon ko Allah okki mo. Et je l'avais dit pour toujours dans mes vidéos, mais ni toute une personne qui cherche à déstabiliser Cellou Dalein, la personne sera déstabilisée pour toujours. On faami ne? Donc, dans ce sens, e no ko ɓe noddirno Cellou Dalein e Sidya, et certains opposants ont dit, ɓe noddaama, ɓe haalana, ato Cellou Dalein arde tawo. Tawi ɓe haalanii ɓen opposant ɓe ɗon piiji tati. Woɓɓe maɓɓe yalti wowli, woɓɓe huli wowlugol. Parce que wallahi ka Cellou Dalein hewtata, hari Makanera en faalaama soofude ka Touba. Ça soit clair, CNRD fewndo ɗo, hiɓe intimidude jamaa on vrai. Ɗum ɗon ko annduɗo e mo annda. Partagez vidéo, s'il vous plaît. Eyno non ko ɓe noddirnoo ɓe, ɓe nooto ka kan. Ɓe wawnoo ɓe noddude ka palais, ɓe wawnoo ɓe noddude e nder suudu, ɓe wawnoo ɓe noddude e plusieurs endroits. Mais pourquoi au camp? Fii honɗun ka camp ɓe noddi ɓe? Et aujourd'hui, ɗen anndi kala noddaaɗo e camp wanaa conférence, ko intimidation. Et dans ce sens, aujourd'hui, je rappelle, mi annditinna président Cellou Dalein. Ka nanɗaa yewtere amen nden, mi wi'uma ta yaw Espace FM. A yahaali. Aduna o yi'i réaction Espace FM on. Ɓe faala ma yennude. Ɓe faala ma hay waɗude piiji tawayɗi. Fii tun ɓe noddiima. Ɓe wi'ima, "A, Cellou Dalein, meɗen faala ma arde ɗo men lanndo ma." Men wi'i wata yahu. Ay a yahaali. Ko honɗun yalti? Wallahi, billahi, tallahi. Président Cellou Dalein jooɗo heɗoɗaa men. He, ko menen anndi fii Lagine. Anndi ko honto frappata, ça va faire mal. Espace FM taw ɓe ndiɓɓiti. Ɓe ɓawli kis. Journaliste o fof moni. Parce que tawi ɓe hendike mbuuɗi. Mi haalanay o ɗo non, na Cellou Dalein tun, kala ɗaɓɓoowo laamu. So ndaari wano Colonel Alpha Barry, que Dieu fasse il soit libéré. So ndaari ministre ɓe buy e cadre ɓe buy la Guinée ton, ko Espace FM naadi ɓe problème. So ndaari wano Colonel Alpha Barry actuellement, le haut commande, c'est-à-dire neɗɗo tawaynooɗo no doit wongol le haut commandement de la gendarmerie nationale. Parce qu'il est capable. Il était l'homme sur, c'est-à-dire l'homme qu'il faut. Colonel Mamadou Alpha Barry. Mais ɓe anndi hannde ko capable, ko pire, ko original. Piiji goo feƴƴata. Ko Espace FM ɓe rewi, ɓe piégi mo, ɓe nangi mo, ɓe soki mo. Fop no anndi. Na fii règlement mbuuɗi. Kono yimɓe ɓen no anndi. E Bala Samoura kay no anndi ko mi woni kon haalude. E journaliste ɓe tawooɓe buy no ton. Hari ko Espace FM ɗon ɓe rewni ɓe. Président Cellou Dalein, sa laamoto la Guinée, a boycotta Espace FM. Tu le mets à terre. Soofintinnaaɓe e leydi, c'est des négatifs. Ɗi médiaji, c'est des politiciens journalistes. C'est-à-dire, ɓe wonɓe ɗon fow, alaa jannguɗo fii journalisme. Inna ko professionnel journaliste jogiti. Mi yo inneteeɗo Mamadou Mara, neɗɗo huɗaaɗo, ka ko honno o waɗoowo, o haala poco paca. Ko Mohammed honno Ali, ka ko honno maccuɗo layfuujo, ino jooɗi Juma Media no waɗa birdi birdiire. Président Cellou Dalein kan hokki ɓen valeur. Soofintin ɓe e leydi, si ɓe noddi ma yatti anna maar. Aya yaali Espace FM, ɓe yaltini face maɓɓe on. Hannde ɓe yalta ɓe wola ma ɗi fow jaɓu, faut pas répondre. Reste tranquille, accu ɗumen. Men boycottay ɓe. Parce que ko menen jogiti média on. Ko menen jogiti talan on fewndo ɗo. Ɓe fow goynini ɓe deppi ɗo, ɓe ndaarde lan. Mais dans ce sens, ce que je vais vous dire, Président Cellou Dalein, ils pourront pas t'intimider. Ay non a feƴƴaali Espace FM, ɓe anndi a yahaali. Ɓe tawi yo ɓe feƴƴu e vitesse supérieure. Ɓe inni yo Bala Samoura nodde. Yaha nootoɗaa mo. Mini Président Cellou Dalein wata yahu. Sa yahaano hakkunde e Allah, Mamadi Doumbouya, o déplaçoto no Jordan Condé. O iwayno ka palais, o ara haa ka ma. Hakkunde e Allah, c'était planifié, je l'avais dit. Sa nootanooki ko Bala Samoura nodduno ma kon, sa yahaano ka kan. C'est-à-dire, ɓe, ay ko Sidiya ɓe rewe mum, ɓe inni Sidiya yo rewane yaha ton. Sa yahaano, kanko, Bala Samoura, le haut commandement de la gendarmerie, Mamadi Doumbouya, Jordan Condé, le ministre de la Défense, ɓen ɗon fof arayno kam ma yi'a kadi. Ko addaynooɓe non, ko waɗangol jama on en face, parce que hannde hay ɓe inni wo ɓe jonna e haala kan ka justice. Mi yii Charles White no yalta ɗo no waɗa poco pacaare, birdi birdiire, min nokke a no we, ça passe, c'est pas notre problème. Meɗen heɗi justice mo yata on. Dans ce sens, Président Cellou Dalein, mi haaluno min ni ko addi kon ɗon Mamadi Doumbouya ka kan ɗon e ñalaande no feƴƴi ɗo, mi hollay ɗo taw fotooji ɗin fii on yi'u. Min nuno wanaa visitugol kan on addi mo ton. Ko addi mo ko stratégie ɓe faalaa. Stratégie de l'intimidation. O stratégie non mo ɓe planifié, stratégie tawoowo, stratégie fooranɗo ɓe kamɓe, ɓe sikkude ko on woni plan maɓɓe moƴƴo on. Stratégie tawoowo kadi, men haaluno ato hewtude hannde, min ni ko ɗum addi Mamadi Doumbouya ka kan ɗon. Ko addi mo ɗon ko visite. Tawoowo on visite ɗon, ko visite tawoowo kan Samori Touré. Mi holla on ɗo taw. Déjà, ɓe wonno à longue distance de discours. J'avais montré ces images ces jours-ci. Mi holli image ji ɗin. Min ni, a, ɓee ɗo ko ari ɗo, wanaa ndaarugol nawnuɓe. Ko ndaarugol stratégie, parce que ɓe anndi kanko Mamadi Doumbouya, voilà. Meɗen waɗi mo à l'écoute au niveau international. Himo anndi kala ko woli ko téléphone men récupéré. Il sait. Woy mo joɗɗini technicien ɓe, menen men ɓuri ɓen feetude. Dans ce sens, ces jours-ci, ɓe arno ka kan. Ɗum e, c'était le combien? C'était le 15 février. Ɓe ari ka kan Samori Touré, kanko Mamadi Doumbouya e clan makko goo. Ɓe ari ton. Même jour min ni on, de camouflé ari kan Alpha Yaya e ko nanditata e mum e kanji buy, je l'avais dit, j'ai mis alerte. Ɓe ko addunooɓe, c'est comment éliminer Cellou Dalein, c'était leur stratégie. Mais, kala ka ɓe yaari, Ɓe tawa c'est pas le bon moment. Ɓe besoinnaaki e domaine on ka Cellou Dalein ɗo. Mais c'est comment éliminer Cellou Dalein. Maintenant, mi haalan on kadi min ni pourquoi ɓe juutini, ɓe wi ko haa le 28 si Cellou Dalein en yalta. Fop ko woy si ɓe aranay goɗɗo ɓe nay ko ala immédiat. Ko yo on tigi yaltu moins de 24 heures. J'avais dit min on, ko ɓe waɗiri ɗum ɗo taw ko ndaarugol est-ce que marche. Est-ce que marche? Kono ɓe yi'i taw peuple on wonana ko ɓe faala waɗde kon. Maintenant, comment changer les stratégies? Ko ɗum ɗon non jooni ɓe woni planifié. Jooni non ko ɓe noddirno Cellou Dalein ka camp Samori, na fii haray ko wi'ugol ko négociation kamɓe Cellou Dalein. Den, hiɓe faala fermude parti UFDG on, hiɓe faala e ndaarude comment e fermugol kala ko wiyetee kon communication de l'UFDG. Na ɗi partiji ɗa fop. Déjà hewtude Makanera en ko ɗum tawa ɓe hulɓiniri ɓe. Min jattay passeport ji mon ɗin, hara on yaltata, min waɗay ɗum, min waɗay ɗum. On faamine, je vois quelqu'un qui a écrit, on doit libérer Gneloy. Ça ne nous concerne pas, Gneloy n'est pas important pour nous. Je te rappelle seulement. Et on sait, ils vont libérer Gneloy, soi-disant que Cellou Dalein et sa famille l'a accusé. E kadi fof no andi réalité o. Mais ça ne nous intéresse pas. C'est pas notre combat. Ça nous intéresse pas. La famille de Gneloy n'est plus importante dans notre combat. Donc, on ne les considère pas, quoi, en fait. Cette personne qu'on prend naïf. Hande ɓe acciti mo, ça suffit pour moi. Je suis plus contre leurs actes. O andi fii aduna on. Donc, menen si ɓe acciti on, ça ne dit ni rien, ni froid. Meɗen andi kadi, ɓe accitay mo, ɓe tooña, ɓe wi'a ko famille Cellou Dalein on tooñi ɓe, ceci. On connaît leur stratégie. Mais wata ɓe yejjutu, himo mari 2 ans de condamnation. Ɗum no ton. Donc, on a déjà vu, on vous connaît, la Guinée, hiɗen andindiri. Mais c'est pas notre problème, ça. Si ɓe acciti Gneloy, si ɓe accitaali, ça ne nous concerne pas, c'est pas notre problème. Menen, on ɗon on ɓernde amen nden waalike fii makko. Donc la famille là, c'est déjà oublié. Ça ne nous intéresse pas. Meɗen yiide pocco pacca, a jooni ay ɓe woli fii Cellou Dalein, gooto ndaarta ɓe, parce que c'est pas notre objectif. Ils n'ont plus crédible dans la cité. Donc, ça ne nous intéresse. C'est des poubelles, quoi. Je l'avais dit un jour, ils seront des poubelles, et aujourd'hui, c'est des poubelles. Donc, ça ne nous intéresse pas. C'est pas notre problème. Hande si ɓe acciti mo, meɗen andi na loi. Ko sikkugol ara hakkille yimɓe ɓen yaha e ɗum. Et nous, là, ça ne nous intéresse pas. Donc, arrêtez de parler cela. Dans ce sens, il veut arrêter des gens comme moi aujourd'hui. Ko ɗum woni programme maɓɓe on, parce que nous sommes influence, nous sommes forts, nous sommes des soldats que le CNRD aura besoin. Donc voilà, et ça ne marche pas avec tout le monde. Partagez vidéo, s'il vous plaît, on va bouger, chers Guinéens, chers compatriotes. Eyno hannde ko ɓe noddirno jamaa on ka kan ɗon. Ko hulɓingol Cellou Dalein, wi'a mo a yaltay ɗon, si naa ɗum men waɗay ɗum, men waɗa ɗum. Kono mi haalanii on, nde ɗa haala fii Cellou Dalein, a wolay koy ka ɓaawo écran ma. Kono so on fotti, si min ni on Cellou Dalein ko gorko, annde wanaa ɓanndu ndun tun. Ko gorko vrai vrai. Hewtude makko, hay ka rentrée taw ka camp. Panique waɗi, hewtude oto Cellou Dalein on. Panique waɗi taw total. Il y avait une panique, il y avait une panique au camp. Yimɓe ɓen taw. Camp on fof taw jiɓi anndude ko honno woniri. Hay ɓe ƴawni hay sniper e dow. Fof panique. Kanko Bala Samoura, il était paniqué. E nannditayɓe non buy. Ay Cellou Dalein naati. Ɓe wi'i, bon, ko min noddiri on ɗoo, ko fii wolangol on, fii campagne récupérugol domaine de l'État. Nane fenaande, wo campagne récupération domaine de l'État. Campagne. Wo haray wanaa Cellou Dalein en waɗir nii. Nane, haa hannde on nani campagne récupération de domaine de l'État. Wo campagne. Ware nayo yimɓe ɓen waɗu ala hen. Parce que hari taw opposant ɓe go ari ɓen ɗon ɓe menasi ɓe ɓen huli. Ka Cellou Dalein naati. Ɓe fuɗɗi wi'ugol. Kono, ko ɗum mi wi'i si ɓe noddi Cellou Dalein taw nooto ɓe ko ayoy no ɓe wala tan maɓɓe. Si ça seulement, ko ɗum to duwa ɓe répondude. Fii yo ɓe wonu heene ɓen no ɓe ara ɓe nanga mo. Ko ɗum men faala, si ɓe noddii ma à partir de maintenant, dis que tu n'as pas de temps. Ma ɗum un simple haut commandement de la gendarmerie. Bala Samoura. E nanditay ɓe, ɗum payle ɗin ɗum a delen kanje ya hocce wiya no noddi Cellou Dalein. Et puis, hay fus alaa ko ɓe haali o concret. Wo ko wowlugol fii dialogue. Hi, déjà ka ɓe yiwnoo mo, ɓe paniki. Sont paniqués. Yo CNRD yaltu démentisa ɓe na ɓe panikaaki. Je montre A plus B. Ɓe paniki total. Tawi alaa ko ɓe haala. Ko wi'ugol ko dialogue. Ay waɗi haa tawi ɗo hannde kadi alaa ko haale. Ɓe wi'i jooni ɓe ƴettay kaydiiji ɗin ɓe naɓa ka justice, ɓe ndaara. Ko mbo woni justice on? Qui? Déjà, CNRD mara droit yaltingol citoyen jo e nder suudu makko. Hannde ɓe waawi créer de nouveaux villes. Kono hannde ay tun ɓe yii, ay ɓe yii taw Cellou Dalein, ɓe paniki taw. Ɓe fuɗɗi wi'ugol, nane haala. O droit, o ɓe waɗa campagne de récupération des domaines de l'État. Ay, ay ɗaɓɓooɓe laamu. Campagne! Ko campagne arduɗon ka, ko defemantiyaaɓe. Argol wiya, a yaltay ɗo, il faut que tu sois délogé. Ça ne marche pas comme ça. Wallahi, so on arduno e needi e teddungal, wi'on ɗon besoin ni ka Cellou Dalein ɗon, yo yaltu e hoore doy, mo waawno yaltude walla o okka on ɗon. Mais tun ay on ardi doole, on yahay ka sariya. On yahay ka sariya, ka wolorɗon ton. Taw on kadi so on yahi on tooñu mo. Taw on kadi on tooñu mo. Jooni non, hiɓe faala change de stratégie on. Hiɓe faala change de stratégie on, ça ne marche plus. Ça ne marche plus. Mi haalanno non kanko Fakoli Mamadi Doumbouya. Eni mo so accaali waɗugol campagne Conakry, o yahay ko Allah marani mo kon. Himo waɗde campagne. O tawi yo jooɗo heƴa ka canton o observa. C'est des choses très franc. Hiɓe anndi ko ɓe fokkintini kon, ça ne marchera pas. Et ça peut pas aller. Donc, ko menacugol Cellou Dalein, wiya, "Ah, menen sa ari, e min waɗiti ɗum, min waɗay ɗum." Plusieurs personnes ont pris des engagements pour déstabiliser Cellou Dalein. Plusieurs. Plusieurs conseils. O yii, ndu ɗo non bandiru Nouvelle Alpha Condé, mi holla on mo. He, heɓi golle non. O ko haajuujo ni, babbe, mi holla on mo. Oɗo non. O yii mo. Oɗo kadi no ɓuri Jordan Condé huɗeede. Ko oɗo non wo ɓe imminno. Wo ko hulɓina Cellou Dalein e Sidya. Inna jatta e passeport ji maɓɓe ɗin. Ferma e siège parti on. He, oɗo tawi alaa hay ko wowla. Ɓe yaltini article ji haa ɓe gayni, ɓe wi'i kadi yo journaliste ɓe ɓen yaw supprima ɗi. Ino mo ɗo, yo yeddu. He, fewndo ɗo ni, depuis o, imo ka kan ɗo, landitee mo so o yahi o yiitidi e Mamadi Doumbouya. Parce que ko ɓe haldi kon o hunnaali. He, habbe e nder semaine jarayɗe ɗen, buy limogete ɗo. Parce que e hino, Mamadi Doumbouya, Jordan Condé, so on haldi goɗɗum, on siñi, a waɗaali. Aynu no a waɗay. Sa woni yontere, ɓe yeyɗa détourni fon. Ɓe yeyɗa détourni fon, ɓe limoge direct. Oɗo taw, atto taw Cellou Dalein hewtude, kanko ari o hulɓiniima ka nera en ko nanditata e ɗum ɗon fof. Ay Cellou Dalein naati taw e Sidya, o paniki. Tawi na ko nena ko yo wowlo woni wolde. O holli taw kanko, wo kala publiɗo photo makko Facebook o poursuiva on tigi. Amin mi publia poursuivan. O wi, wo kala yennuɗo mo, o jokkay mo ka justice. O haalaali de fii domaine de l'État. Wo ko campagne récupération domaine de l'État. On faami ne, dans ce sens, oɗo non, ɓe yamo o colonel Saidi Coulibaly, bandiru goo kadi. Ndu ɗo non, ɓee ɗo fof ko payne déjà, taway ɓe, ils s'engagent dans un projet ko ɓe tawata ɓe wonata responsable mum. Ɓe fanki put, ɓe deƴƴi hokko, ɓe terti. Ay Cellou Dalein yalti, Mamadi noddi ɓe. Wi ko honno wi'uɗo? Tawi alaa ko ɓe jaabo. Rien absolument. Rien absolument. Rien. Donc dans ce sens, ko fo natin yaltata. Fo natin. Oɗo hannde, himo jooɗi oɗo non. O kamɓe ko ma domaine de l'État hetto. Honno ɓe hettirta? Jooni non enen sukaaɓe ɓen Conakry. O parti ɗo non, ko yon partage mo très bien. E musiɓɓe, saare Conakry nden, nde fuɗɗike hulɓinaade moƴƴa. Mi hulɓinta non wuurɓe ton ɓen, parce que ɓe anndi ko goonga mi woni haalude. Déjà hannde e nder Conakry, docteur ɓe buy woni trafic d'organe. Ɗum le no hulɓini e leydi. Ɗum non ko depuis Alpha Condé. Kon woni ɗum, hannde e nder Conakry, ko narco non kadi, ko trafic non. Ɓe watti yeeyude tere yimɓe. Ɗum ɗo non no aanini, si ɗum waɗi e leydi, ko ko hulɓini. Ɓe yeeyay jope, ɓe yeeyay tete, ɓe yeeyay, c'est-à-dire les appareils d'humains. Ko ɗum arata hannde, tawata paykoy buy hino majjude. Si ɓe yiima, tawi ko ɓe faalaa kon hiɓe tanƴini e maa, ɓe warete. Complice des journalistes. No yurmi. Si leydi ari haa tawi ɓe yeeyay tere yimɓe, ay ɗum ko trafic hulɓiniiɗo non. Wallahi, hiɓe yeeyude jope yimɓe ni e nder Conakry fof no anndi. Hannde non e nder mum, mi hawri vidéo gooto yurmuɗo lan, yurmi lan ka ɓernde. Parce que la Guinée, ka fokkiti ɗon, hino hulɓini. Hino hulɓini moƴƴa non. Si mi inni yon hiw paykoy mon koy, hiɗon waawi ɓe hiwde, kono wata ɓe hiwde haa ka lekkolji. Hannde ɓiɗɗo ma yahay lekkol, habbitoɗaa haa ronka yiitata. Ɗaɓɓiton haa ronkon, yahon e mediyaaji e piiji fow. Jooni non kadi, hay moko baaɓe, ɓe watti nanngude. Hay moko baaɓe wattaama nanngeede, kidnappé na ɓe. Hirse, organji ɗin yeeyite. Ɓe yeeyita jope ɗe, ɓe yeeyita fop kala ko woni kon e neɗɗo, ɓe yeeyita. To ndaari hanki jemma, mi holla o vidéo ɗo, si mi feƴƴa goɗɗum, ta mi yejjutu. Mi ndaari, mi tawi ɗum no yurmi. Neɗɗo wonɗo débrouillugol. Plein capital. Ɓe ara, ɓe felle, ɓe feƴƴa. Parce que ɓe besoin ni e ma, sa fellaama ɗon, ɓe anndi konto naɓeteɗa hostikko. Ɓe récupéra kala ko moƴƴi e ma, ɓe jonnita famille ma on wago ngon. Ɓe seekite a foppu ma. Ndaare ɗo wano o ɗo. Anndi ton non fewndo ɗo ni, ko tan laamu Mamadi Doumbouya ni. Partagez vidéo, c'est très important dans ce parti. Partagez nen vidéo on pour que yo Guinéenɓe ɓen anndu ko sabu honɗum Mamadi Doumbouya woni waɗirde ɗum ɗo. Partagez vidéo, écoutez. Mi yiino ɗum ɗo, mi tawi no yurmi. Diallo a été tué par des inconnus à Ndaare ɗo. La victime, qui s'appelle Mamadou Diallo, a été tuée par des inconnus à son lieu de travail. C'est dans un bar, café, restaurant qui se trouve à plein cœur du marché d'Antakas. L'acte a eu lieu aux environs de 2 heures dans la nuit du vendredi à samedi sur la transversale Anta T6. Mamadou Saïdou Diallo, le fils de la victime, était couché à l'intérieur du restaurant au moment des faits. Il relate comment il a été réveillé. 2 heures. Accu ɓe no ko yaasi ɓe ñaama. Après non neeɓa tun nani hito finkandi. Min mi maji. Mi maji ɗon. Mi yemte babi mon no wali. Min ni baaba kon no wayi. Ɓen ni booba mi maayi. Ɓe min ni baaba kon wali on ɗum. Ɓen non tigi en alaga. Après tun, mi neeɓa tun, mi yimmi no jokkita, hoɓɓe men mi anndaa nokku mo ɓe jokkiti. Mais min ni baaba imme, haɗa wata nemmagol. Neeɓa tun ɓe ƴetti mi naɓi ko hôpital. Ɓe naɓi mi ko hôpital. Ɓe lanndi. Ɓe inni, ɓe jonna ɓe lekki, fii ko ɓe kalmira. Après tun, mi nana, mi neeɓa tun mi nani, ɓen ni wo fof buuɗi adde. Wo so buuɗi addaama so ɓe ñawnde. Eh! Ɓen ɗon fof 4 millions adde. 4 millions. Ɓen so 4 millions. Mamadi Doumbouya, 4 millions goɗɗo no fella. Goɗɗo no fella, bandi felli mo parce que hiɓe faala yo maayu. Miñan, wanaa fii 4 millions on baaben ma warira. Baaben ma ɓe yeeyitiino organji baaben ma ɗin. Kamɓe, wanaa fii ta baaben ma maayu ɓe felliri baaben ma, ko fii yo baaben ma maayu. Fii yo baaben ma maayu, ko ɗum ɓe felliri baaben ma. Ɓe henndoo ko ɓe faalaa kon. Hay si on 4 millions arno, ɓe warayno baaben ma. No yurmi. Addaaka woni ɓooyi, kala ngalu malike, wala lanni. Après non mi noddoyi fii addugol fuɗɗi. Addere fuɗɗi. Hay mo nan on maayi. Mais, jaɓal lan haalangol. Ko mi yaltata ɗum, mi yalta ko amen ga. Après min ni baaben an maayi. Baaben ma. Ɓen ni, ɗum no diga. Min ni man no depuis ko lattan. Mais parce que man ne ko min no baaben an e tama ɗon. Hay je ne pouvais rien. Ay mo na bari. Parce que mala goɗɗum ko mi waɗa. Mo daga yottagol. Tan kiitum janna. Daga mi yaɗa wallude tino ke baaben fin kay. Mais Allah subhanahu wa ta'ala yoɓay ɓe. Mais parce que min so mi yottaaki. Mi wonti kadi yottoyto. La femme de la victime témoigne comment elle a été informée. Min hanki mi ɗon e 20 heures. Mi naati. Ɓay mi naati on ɗon, ko e 2 heures. Mi nani o ji o kaka jam, mi fof ɓe wullan, mo kala no doga. Mi maƴi, min ni mo inni ko on waɗi, o mo kala aɗa jaɓude. Sukaaɓe ko dogi no ari o finni mo jooma galle men ɗen. Ɗum min ni Mustafa ko on waɗi, on ni na fus. Min ni Alassane Moussa Rafa, on ni sesi. Min ni onon ɗo fof ko on waɗi ɓen noon. Mi ari haa gasa ƴaasi ɗon. Mi nani paykun no soso noon, e ko to fuuni Tinkare Abuna. Mi nangi paykun, min ni ko honto, min ni hombo, on ni ko to wuuri. Min no honto ko ɗo, honto ɓee ɗo, kawta langa jogiila. E moɗo yehi ka lapitaani. Allah. Ɓe woni ɗo fayda haa, min wonɗo de haa men ɗaanaaki. Nder ɓe mi noddi o, min ɓe nan, wonɗo bimbi ɗo, ɓe ni ɓe mbuuɗi yahu, ɓe ɗo ngol taƴi, e opéra ɓe ta kuran ngal. Min na jaka ɓe ga anndi moodi am maayi. A laati, min ko haa ɗum mi anndi, mi anndaa no ɗum feƴƴiri. Hay mi naati. Mi torii Allah ko yo Allah yaafo ɓe, yaafo ɓe, yaafaaɓe. Enen kadi o pewren so ƴettitay. Warɓe ɓe mi weltanike Allah, mi weltanike ɓe. Ko Allah mari njoddi. Min mi alaa njoddi goɗɗo so wonaa Allah. Mi torike Allah e annabiijo makko. Mi yetti mo kanko Allah. Assalamu aleykum. Dans le restaurant, les traces du sang sont visibles. La victime est connue pour son bon comportement. Beaucoup de personnes l'ont témoigné dans le marché d'Antakas. Ka makko ɗo goɗɗo soodataa ndiyam. Sa ari ɓer mbuuɗi ko ma ga o ko ɗum ɗon jonnata mo o yeeya ma, nannga laawol maa ngol yaha. Kono ƴetta tagaaɗo sa moƴƴi, ɗa mari problème. Pour je me lève à 1 heure, 2 heures. Il fallait lui deux heures, so ɗum wona problème mo na. Kono 1 heure ma mutan sa ɓe bele bele ti ma ɓe bara wuru. To hata marché ma kiti muna. Iyo wate wuru na na fere ga huba so se ba mani ke ba kule ba. La victime est décédée très tôt ce samedi à l'hôpital Donka où elle était admise. Mamadou Wuri Diallo est décédé, laissant une veuve et six enfants. Ndaare non oo ɗoo taw ka woni ɗoo, ko baabaajo mo ɓiɓɓe njeego. Mo mari ɓiɓɓe njeego, ɓe ari ɓe wari mo ka place makko. Tout simplement, ko pullo, ɗimmel ngel, ɓe yeeyi organe makko on, tammel ngel, hiɓe faala déstabilisude ko wiyetee ko wimi awa e leydi Lagine ndin. Ko ɗum waɗi si mi wi'i, hay muññiɗen en daɗata. Anndi ko muññorta, ko hulirta wata soke, ko si a anndi a daɗay. Sa anndi hiraande maa ko ɗeɗɗeede, kisa waalo law fonta daande nden. Mi yi'ay buy no inna, ɓay kun saare meɗen hulita nannge. Hey, min mi hay si mi nanngaaka, kono musiɗɗo an on daɗata. Mi yi'e ke ɓe nanngan mi kisa lanna. A daɗata parce que fii ɗa reeni. Oo ɗoo, imo jokki golle makko. Imo ka place makko, golle e jemma e ñalorma. Ay tun ko pullo, ɓe ari ɓe wari mo. Hannde non anndi ton ko wonɗon ɗo, ministre de la sécurité on ko pullo Fuuta. Hay ka télé on nanta ɗum no wowle. Tu ne vas pas entendre. Parce que ko stratégie maɓɓe, ko clan mafia, ko système. Hino hulɓini, tawata hannde, an pullo o reeniɗa, a reenaaki, a daɗata. A reenike haa ronki, a daɗaali. A reenike haa alaa ngal a rewraali, fii a daɗu, a daɗataa. E saaji ɗin fop, ko pullo Fuuta ittetee sadaka. Et ça fait pitié. No yurmi. Hara musiɓɓe, ko 28 septembre goo woni fuɗɗitagol, le 28 février, ka président Cellou Dalein. Kala pullo, kala militant jo UFDG, yo engage, yaha. Le 28, en waraama ko feƴƴunoo ka stade. Le 28 ndu lewru ɗoo kadi, no gasa ɓe waray en, hay si en yahaali ka Cellou Dalein. Sadakaaji maɓɓe ko ɓe faalaa kon ittude fii luttugol ka laamu. Ɓe waray en, yawɗen ka sellu, en yaha. Jooni non, si anndi a daɗataa, yahu ka mayde nde woni ton, maaya nde wootere. Sakko le 28 ɓe waray Pullo Fuuta. Haray jama, Pullo Fuuta croise bras haa a daɗataa. Si ɗa faalaa reenoɗaa, a daɗataa. Si ɗa faalaa engagé-ɗaa, a daɗataa. Mi haalanay on ko maa Fulɓe Fuuta wonɓe ɓen ka armée waɗa coup d'état. So waɗaali, ɓe hirsiray on gooto gooto. Tan Seeku Tuure, Fulɓe Fuuta ɓen doguno. Foppu no anndi. Ka Maninka laami woo, ɓe waɗa en isolé, ɓe tampina en, ɓe letta en. Mi sikkuno non, Mamadi Doumbouya, Fakoli, wanaa o esprit haine o jogiti. Kono ɓee Fulɓe Fuuta wonɓe ɓaawo ma, Allah ittay fiira e maɓɓe. Je rappelle bien, tan Seeku Tuure, les Peuls ont fui la Guinée. Enen tuma kala Maninka laami, ko enen ɓe daranto. Ɓe piya en, ɓe wara en, ɓe soka en. Tan Seeku Tuure, je vous dis, les Peuls ont couru. Ko sabu ɗum hannde, a yahay Bisaawo, tawa Pullo mo Lagine, hara ko Bisaawo Gine o woni. Yaha Sierra Leone, tawa Pullo d'origine guinéen, mais ko Sierra Leone o woni. Ara Sénégal, tawa Pullo Fuuta, mais hara ko Sénégalais, parce que ko ɗo heɓa on jannde. Sabu on ɗum fof fii ɓe Maninkaaɓe. Ɓe kamɓe ɓe miijitaaki, hiɗe waawi ɓe asernude, harna ɓe aduna. Kono ko enen, o nouveau génération ɗo, anndintinta ɗum Maninka marsata. Tan Seeku Tuure, mokobaaɓe men buy warano, commerçant, raɗa, ñande goore balɗe no feƴƴi ɗo, miɗo heɗito histoire e Alaji San Loi, ko ɓe waddayno e Seeku Tuure. Ko ɓiɓɓe worɓe wawnooɓe ɓe waɗugol résistance tun luttuno e leydi ndin. Ɗum no feƴƴi. Tan Dadis, yi'uɗen ko feƴƴi kon, Fulɓe ɓen daɗi seeɗa. Ay Seeku Ba Konaté ari, en yi'uno ko Maninka ɓen huuwi en kon. Ko ɗum si mi nani ɗo waɗa escroyaagal inna ko, min o yi mi wonanta paix, mi wonanta dialogue. Je le dis souvent et je le répète. Ɓe ñaawataa fii ɗum. Ɗum ɗon en foppu hiɗen anndi ka histoire meɗen. Ɗum ɗon en foppu men hiɗen anndi. Koronti ko darniraa ko fii Pullo Fuuta. Kambuwaaro ko waɗiraa ko fii Pullo Fuuta. Et maintenant, tan Alpha Condé, ɗum ɗo ko yeeso men feƴƴi. Fuɗɗori lan min o dariiɗo ɗo. Ɓeydu no mi tippataa e Lagine, tawi ko Fulɓe Fuuta goo kadi woni ɓaawo. On anndi jaraaɗen haala ko feƴƴi kon tan Alpha Condé. Ay ɗum ɗon ko yeeso men waɗi. Waɗaali ɓaawo men. Hannde marɓe ɗo ɓen 20 ans haa 25 ans, ɓen ɗo anndi laamu Alpha Condé. Fulɓe ɓen bonnana, cuuɗi ɗin liɓa. Hii? Aserna ɗen, woɓɓe raɗa woni exil, woɓɓe change ay kaydiiji mum. Ça soit clair. Jooni non ɓe ara ɓaawo ɗum, ɓe na o en waɗu dialogue e paix. Wo kala mo haalaali fii ɗum, on ti ko yo nango soke. Hara Fulɓe ɓen kay no kella ɗon. Ay enen haray souvent, nous sommes, on se victimise. Awa non tan oo ɗo, nden oo ɗo taw eɗen anndi capacité makko on. O waata en waɗude ko Alpha Condé waɗi en kon. Marsata. Ça ne marchera pas. Ko ɗum souvent, e Kajja tottiri sonno en. Mi haalanay Fulɓe ɓen. En doit ardinde hakkil. Si en ardinaali hakkil, ɓe déstabilisa en. Kadi non, e so ndaari miijitee, pourquoi ko Maninka tun woni en laamagol? Na foofere men, na manque de stratégie, na faiblesse. Ko Fulɓe Fuuta no ɓaawo ton, ko ɓen woni en huuwude ɗum. Ko ɓen non fuɗɗorten, fuɗɗori commerçant ɓe ɓen. Naɓiri non haa ley, ɓe hino tawa e ko woni en sonjude. So ndaari hannde Alaji Sanduwa, ɓe bonnanii ɓe fof fus ɓe jonnitaali ɓe. Ko nannditata non e bus, men haalanay commerçant Fulɓe ɓen, ko e hoore mon wuura, accitee. Hannde ko wiyetee kon économie leydi ndin, ko joɗɗini leydi ndin Lagine, Pullo Fuuta no yeeso e ɓaawo. Kono fii Pullo maayi, Pullo accata yeeyugol, walla yoga udditata magasin mum. Fii Pullo nanngaama, haaju Fulɓe goo alaa e ɗum. Ko ɓe innata ko an waɗi. Tu vois, an ko an waɗi. Hannde si Paykun Saare nanngaama ɗo, ko min waɗi. Vous comprenez? Jooni non, sadaka on kay no lutti. Ƴiiƴan ɗan kadi hibbay. E tan Mamadi Doumbouya ɗo. O waray en, yiɗuɗen, añuɗen. Ɓe wara en physiquement, walla ɓe wara en kadi hara ko ko suuɗitii. So ndaari wano ɗum ɗoo, ɗo ɓe warii mo. Ɓe warii mo ka makko. Foppu no reeni. Ɓe waray en kadi, parce que ɓe anndi o tuma ɓe wari en woo, ɓe waɗa ko ɓe faalaa ko. Vous comprenez? Dans ce sens, chers Guinéens, chers compatriotes, hannde, c'est pas la peine de faire des campagnes de dialogue et de la sensibilisation. C'est pas la sincérité. A waawataa lan wujjude ñande woo ñande, wi'a en waɗu dialogue, jalen signino ɗen. Mi waawataa ɗum. Hannde non, ɓe waray kala wawɗo a paykun saare ka leñol Pullo Fuuta. Ils vont te tuer. Tu es obligé de rester comme Ousmane Gawal. Maa ɗum ɓe ɗaɓɓa ko ɓe tooñire, ɓe fawa e hoore maa, ɓe ware. Ko ɗum ɗon woni objectif maɓɓe on. Ko ɗum ɗon ɓe waawata planifiede fii lannugol men. Jooni non, haray hollen ɓe tawo, wa on no fokkitirɗen ɗoo ni. Ay tun en daɗataa, en muññotaako. E souvent mi haalayno e vidéo ji am feƴƴuɗi ɗin. Min na en tant que hiɗen daɗi, hiɗen reeni ber ɗum ɗon. Ay non en anndi kadi ɓe engageanike en, c'est nouvel Alpha Condé. Hannde kadi en muññotaako, ɓuttata. Lanni, c'est terminé. Ko mi wi'unoo Mamadi Doumbouya. Mi mo en tant que meɗen daɗi, hiɗa daɗi. Ñande kala boykotuɗaa ko fokkintinɗaa kon, on va t'attraper. Jooni non nden, mi anndintinna on tawo, en alaa Pullo Fuuta wonɗo ka armée gaynoowo haaju. Ko haala tun, sekkooji tun ɓe mari. Taafe, birdi birdiiɓe, yimɓe tawɓe zéro niveau, cuucal zéro à la base, ɓe cekkina. Wallahi, billahi, tallahi. Ay fewndo ɗoo ni, ko Fulɓe naafiqiiɓe woni gardude Mamadi Doumbouya. Plusieurs gardes rapprochés de Mamadi Doumbouya, c'est des Peuls qu'on peut pas citer aujourd'hui. Mais les jours à venir, on va les citer. Ɓe waawi mo haɓɓude haa o yoora. Ɓe waɗa décret. Ɓe na ɓe ƴetti laamu ngu. Jam waalo tan ɗo, ɓe haɓɓa kala général jo ka armée. Ça sera clair aussi, hiɓe waawi. Kono ɓe suusata. Parce que nde ɓe waɗa ɗum, ko Fulɓe Fuuta kadi arata haa nanga ɓe. Je vous dis et je vous répète, ko Fulɓe Fuuta produit Mamadi Doumbouya, haa o nangi Alpha Condé. Hiɓe anndi, ɓe naatay ɗon, ɓe yaltira ɗon jemma e ñalorma, ka nder palais ɗon. Foppu no anndi non, ɓen Fulɓe no ton. Mais ɓe ñeƴƴata, ɓe wonday ɗon e makko, ɓe wolana mo fenaande, hara musiɓɓe maɓɓe ɓen no wullude ka yaasi. Ko ɗum souvent, kala ko fokkintinɗen détruisoto. Parce que en aray waɗen piiji, sikken hiɗen suuɗii. Hara Alla no reeni en. A waawataa janfaade aduna on fuu. Sukaaɓe ɓen, ɓe aray kidnappugol on. Fii yo ɓe jooɗo ka laamu, naa fii ɓe monani on de, fii yo ɓe jooɗo. Woɓɓe mon luttay ɗum, woɓɓe mon piyee, woɓɓe mon lettee, woɓɓe jattee. Déjà ɓe fuɗɗike warde. Mamadi Doumbouya non omo yo ton, o waray de. Ɗum ɗon kadi, yo Ginenɓe ɓen waɗu ɗum ka hakkille mum. O waray, o waray. No woodi kadi ɓe o wari, tawata hiɗen anndi. Yee. Ko ɗum o winndani. Ko ɗum taweten hikka en heɓii golle. Ko tawata non, a daɗataa hay reeniɗaa. Fii a reenike, haɗataa ɓe ware. Ni, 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 ɓe moƴƴini maison centrale ka ɓe naada on. Anndi fii honno ɓe nanngirta on? Ɓe nanngay Pullo Fuuta ɓe soka fii lanndagol mbuuɗi. Parce que ɓe anndi ko Pullo ɓe nanngata Lagine ɓe soka, ɓe heɓa 500 000, ɓe heɓa 1 million, ɓe heɓa 2 millions, ɓe heɓa haa 10 millions e hoore Pullo Fuuta. Ɓe arde non kadi kidnappugol onon ɓen patron ɓe. Onon ɓen marɓe jawle ɓe aray ɓe kidnappa on. À partir de là, sa ari ka aéroport a taway ko système goo woodi. À partir de maintenant, stratégie on ka aéroport changeay. Changeay, ɓe wattay on furiyiday ka nder tuube mo. Ka aéroport ɗon no ardi commerçant ɓe Fulɓe. Fii jattugol non. Parce que la Guinée mal barrée. No ardi très clair. Jooni non, ko mi anndintinta musiɓɓe am ɓen, sabuna a toyi wo ko si musiɗɗo ma on no jenti ma. Mi anndintinna on huunde wootere, si on immaaki le 26, le 27 et le 28, o huuwa en ko ɓuri ko huuwi kon Alpha Condé. Oɗo. O huuwa en catastrophe, Tawoowo on catastrophe ɗon ko pour toujours. Jooni non, si ɓe anndi yimɓe ɓe motivike fii yahugol ka Cellou Dalein, déjà kamɓe CNRD ɓe anndi ɗum ɗon. Hiɓe waawi sansude stratégie maɓɓe on. Ɓe inna jooni, ɓe ƴetti haala kan ɓe naɓiri ka justice. Dans sens si ɗum waawaali wonde, ɓe aroya e affrontugol Cellou Dalein. Accon non ɓe wara yimɓe ɓen. Parce que ko nden ñande Mamadi Doumbouya, ka mi inni ɗon na o lanɗo, ko nden ñande feeñata. Nden ñande ɓe addoya e foule, tawoowo ko foule affrontement. No waawa non kadi si mo waɗa barki, ko ɓuri fanɗude, o waɗa ko duwa kon, o immo, o ronka arde. Mi haalani on, ko mi naɓiri Cellou Dalein ka canton ko hulɓingol mo, kono ɓe tawi o hulataa. Jooni non, ɓe anndi kadi hettugol ka makko ɗon, ça sera pas facile comme il veut. Parce que ko hersingol mo ɓe faalaa. So ɓe ƴetti Air Guinée, Air Guinée wanaa gootal yeeyaa, ko ɗe tati. Ɓe tawi ɗum ɗon marsata. Hannde kadi ɓe anndi ɓe waawataa noddude Cellou Dalein e radio, ɓe piège mo. Parce que hannde ɓe faalete yo Cellou Dalein haalu huunde, ɓe heɓa ko ɓe poursuivira mo. Ko guerre intellectuelle ɓe woni mo yaarande. Kono, e ko mi toroto sukaaɓe ɓen, mokobaaɓe ɓen, rewɓe ɓen. Déjà, telen Sigiri Kurusa, je m'excuse. Telen Kurusa, kamɓe, ɓe fuɗɗike goy. Kamɓe Kurusa ton, hannde ɓe fuɗɗike muraadu ndun. Kurusa on ɓe fuɗɗike kamɓe. Kurusa ɓe fuɗɗike programme on ton moƴƴa. Kamɓe ɓe alaa e pocco paccaare, telen Kurusa. Ɓe fuɗɗike waɗugol golle ko ɓe anndiraa kon. E telen Kurusa, ɓe fuɗɗike waɗde golle ɗen ton. E ɗon anndi Colonel Issa Kamara, o yewtuno yewtere tan Alpha Condé si ɓe wari mo. Ko ɗum min ni on. E piiji no arde. Piiji no arde, tawa ɓe colonel ɓe buy ɓe waray. Fii jooɗagol. Ko ɗum min ni on fof coup d'État no arde. Heɗitee ɗo Colonel Issa Kamara. Ñande goo. I lawuli dama ko, mais o hakɛ yɛlɛma, ba wara jamana trahi, sɔrɔdasi man kan ka jamana trahi. O le k'a kɛ min mɔgɔ min tɛrɛ Futa, kɛlɛ bɛrɛ tɛrɛtɛ de. Ni opposant dolu ye, les mal intentionnés, minnu tɛ fɛ La Guinée ye bɛn, ko ka mansaya sɔrɔ fanka rɔ, o la marifa ti don ɲɛna. Minnu ko ko La Guinée ka gɛlɛya ladon La Guinée, sɛnɛkɛla don La Guinée, baarakɛla don La Guinée, ko ka gɛlɛya don La Guinée, ko fɛn kɔni ti bɔ. N'ale ka intérêt tuma min na Futa, pomme de terre da jira, café da jira, cacao da jira, donc jaro, ɲɔ, a tɛ tɛmɛ na, fɛn bɛɛ da jira. Donc o le kɛlɛ tɛrɛn tama. Ale ko ko Alpha nɔ bilala le, Alpha Condé nɔ de bilala le. Ko ka wa Futa bɛɛ fa. Ko communauté de Futa. Ko n'a man na wuli. Colonel Issa Mite, Dadis Sila ministre le tɛrɛ. Alu le ka pouvoir ta Lansana Conté sani. Mais Issa ɲi mɔɔ fala le. Issa ɲi karagbɛlɛ le. Issa ɲi a bara mɔɔ 7 fa. Issa ɲi mɔɔ 36, o bara a madimi kisɛ la. Mɔɔ saba, olu bara wa hôpital la Labé. La Futa bɛɛ wuli. Alpha nɔ mɛnɛ na le ko ka Futa ban. Kɔni foyi fara o de. O politicien na kuma lo de. A bɛɛ wuya, a bɛɛ wuya. E le fɛ ka kɛ président de, e le wuya fɔ. Ka tɔ la sɔrɔdasi la. E sɔrɔdasi de baara ɲuman kɛla La Guinée kɔnɔ ma. E le fɛ ka kɛ président de, e le ko k'i wuya la la sɔrɔdasi la. I ba wuya la sɔrɔdasi la, i bara wuya la Ala la. Maamu gɛrɛ fɔ mɛ o di. Ka na apprenti k'a sɔrɔ Sila la, bara camion ta ka Sila baare. Mɔɔ ti bɔ, mɔɔ ti don. Maale don ye préfecture la, bɛɛ kaba, an deli na patrouille la. Sila baare ni, ne sɔrɔdasi nara, ka na sɔrɔ Sila bara baare. Apprenti le mobili kɔnɔ. Permis tɛ bolo, o k'a dara gbɛ sɔrɔdasi ma. Sɔrɔdasi kɛ bolo ka ceinturon bɔ, sɔrɔdasi de ceinturon de o. Alimamu ba se la, a ma foyi ta marchandise la ma. O sa da ɲa lolu bɛɛ ka o bɔ yɔrɔ la sariya. Min na marchandise ni bolo kɛla frontière la, o tɛ nɛ trafiquant wolo. A la mobili minɛ minɛ ni. Ali ka wele de fɔ politicien ye, politicien ko ko ale lawuli, ko ale wa kan attaquer, ka sɔrɔdasi kan attaquer. Na Alpha Condé ko tɛ. La Guinée tɛ de o la sanda la. Ni ma miiri démocratie ma, ka miiri maninkaya ma, ka miiri na titre ma, ka sɔrɔdasi la kan attaquer. N tɛ di Mali mumɛ fa. N da mumɛ fa. A di tɛmɛ 28 septembre la. Mɛ ka miiri, mɔɔ min mansaya la, n baden ma. La Guinée sɔrɔdasi bɛ baara min kɛ la, n de officier tɔ, n bara ministre ya kɛ, n bara gouverneur ya kɛ. N de wa n yɛrɛ di n julu ma, n de wa marifa da lɔ mɔɔ la, ka mun gasi wala, n bara na mansakɛ la mansaya ma. Alu la miiri ya n ba mun gasi mɔɔ la, Dadis wani ɲa min kan, ko Cour pénale fana de Alpha Condé a sanctionné, i bara ye ko bara Issa lɔ, ko bara wa fulalu fa, ko bon maintenant Alpha fana ka kan ka condamné Cour pénale la, ba ali bara kɛlɛ kɛ, ali bara tubabu kan fɔ, tubabu kan min de Alpha a bɔ mansaya la démocratie. Donc, ɗi piiji ɗoo fow ko feƴƴuɗi en huis clos e gunndooji. Dans ce sens, piiji buy no waɗi la Guinée ton, tawayɗi no arde. No yurmi. Ma, mi haalani on, ɓe rewa e rewete ɓen fow, ɓe waɗa faux coup d'état e leydi ndin. Ils vont tout faire. Fii honɗum? Tooñoygol certains opposants. Tawi hannde, mi haalino ɗon kadi, hatto yewtude hannde, ɓe faala jattugol passeport opposant ɓe buy. E nder mum, déjà ka fewndiɗen ɗoo nii, hiɗon anndi ancien ministre jo gooto nii no arrêta e déposa ni ka maison centrale. A yaray buy annda fii muuɗum, Issa Djoubaté. On yi'ii mo ɗoo, ɓe arrêti mo, ɓe naɓi mo ka maison centrale. Mais c'est non commenté. Ɓe aray kadi arretugol Tibou Kamara. Ɓe aray kadi arretugol yimɓe buy ka gouvernement Alpha Condé fii tournugol hakkille jamaa on. Ko Mamaya. Issa Djoubaté nii, ɓe arrêti mo il y a 3 heures de temps, ɓe naɓi mo ka maison centrale, foppu no anndi. E fewndo ɗoo nii, Issa Djoubaté no ton. E aray kay dans la semaine, ɓe arrêta kanko wiyetee Tibou Kamara, ɓe poursuiva mo ka justice. Fii honɗum? Fii tournugol esprit jamaa on, fii ko ɓe wi'i kon ɓe récupéra e domaine de l'État ji ɗin. E hannde piiji buy no ton, tawayɗi yimɓe ɓen waawataa ɗi faamude. Stratégie ji maɓɓe ɗin ɓe tantay woni ɓe ndaara si ɓe waaway. Mais ko si tawii population on faamii e yaari esprit men on, ɓe waawataa en déstabilisude. Hannde nii, Issa Djoubaté ɗoo, e oo ɗoo ɓe arrêti mo, ɓe naɓude mo nii ka justice. Ko kanko non anndi ko honɗum bonni. Si naa ɗum, si a waɗaama audit haa pari, ko honɗum ɓe poursuivata ma kadi, a condamnaaka. E Mamadi Doumbouya mo addude stratégie ji buy fewndo ɗoo fii arretugol jeune ɓe buy. No arde non, on yi'ay kadi, maree vidéo on moƴƴa, partage on mo. Hino arde ka ɓe arretata jamaa on buy. Parce que dans ce sens, ko honɗum ɓe arretirta yimɓe ɓen? Ko fii ta mouvement waɗu, ɓe déstabilise o. Parce que hannde Mamadi Doumbouya o faalaaka yalta ka mondial, aduna on yi'a la Guinée wonanaa mo. Ele ɗum ɗon feƴƴay à partir de 26 à Conakry. À partir de, ah, ko Ismaïla Djoubaté, awa. Assa, onon le on faami, donc je m'excuse, hein. Hannde o faalaaka jamaa on yalta holla mo faalaaka mo la Guinée. E ko ɗum le woni arde. Ko ɗum ko huli ɗon woni arde. Jamaa on yalta e anndina mo hannde kadi, on veut plus de lui. Donc, dans ce sens, hiɓe ndaarde ni plan ji ko ɓe tooñira kadi président Cellou Dalein. Hino arde. Yo jamaa on non retenu o vidéo ɗo moƴƴa. Hiɓe ndaarde plan ji ka ɓe tooñira Cellou Dalein kadi. On anndi, musiɓɓe, reenagol ngol haa dandata. Exemple, sa heɓi jiwo ma fii taw wono bande o wonay. Ɓe on ɓe nde Cellou Dalein ta hulu, yo reeno ta ɓe waɗu mo ɗum, ta ɓe waɗu mo ɗum. So reenike ko ɗon non woni o daɗata, wata o reeno. Hannde kadi wata o reeno, duuɓi 15 yo no reeni. Hannde kadi ko affrontement. Honno woni ɗum? Ɓe waɗde plan ji ni, e mi weltike moƴƴa, ka mi yi'i tawo soldat ɓen ka UFDG e stratégie maɓɓe on. Mi welti moƴƴa e mi yi'i système maɓɓe on e détermination maɓɓe on. Ndaare ɗo taw. Ɗum ɗo taw no, c'est-à-dire, ça c'est l'engagement, regardez. Général Bouboy. Boum, boum. C'est ça. Bonne chance à vous. Bonne chance à vous. Bonne chance à vous. Ko ɓe wulɓinoyi kanko. Là, c'est le départ de les deux leaders. Parce que si là, c'est le garde de Sidya Touré et le président Cellou Dalein Diallo, le futur président. C'est ça. Terre à terre. Hop, ça c'est Sidya Touré. Voilà, le premier cortège. Hop. Ah? Oh! Ɓe hoolori on, ɓe hoolori on, ɓe hoolori. wowlori on, mi wowlori on, mi wowlori on. Mi wowlori on, mi wowlori on, mi wowlori on. Mi wowlori on, mi wowlori on. Sidya Touré. Mi wowlori on, mi wowlori on, mi wowlori on. Voilà. Si c'est pas vous, c'est vous. Nous sommes là, nous sommes là. Oh. Wowlori on, mi wowlori on, mi wowlori, pas de recul. Ko ɗo ɓe faalaa mo yalti. Pas de recul. Voilà, ça juste, j'apprécie d'abord tous les gardes rapprochés du président Cellou Dalein qui montrent la détermination sur place. Déjà, ɓe faalano ka hay gardiiɓe ɓen naata. C'est moi-même qui a mis une vidéo sur place, dire que kala ka Cellou Dalein naatata. Visite privée. Et puis kadi, mi haalanay ɗo président Cellou Dalein e reenagol e salmondirgol e jamaa on. Kanko Mamadi Doumbouya e clan makko on, ɓe collabori e Russien ɓe wonɓe empoisonnugol yimɓe ɓen. E poison non, empoisonnement mo ɓe addi la Guinée on fewndo ɗo, ko poison wi'eteeɗo cyanure. Partagez vidéo, s'il vous plaît. C'est un message très important. E ko mi woni on kon haalande ɗo, taw ƴettu sama kala. Ko poison wi'eteeɗo cyanure ɓe addi la Guinée e collaboration e Poutine. On poison, ko ɗo waɗi hannde kadi président Cellou Dalein yo reeno e salmondirgol e cadre ɓe ɓen ka CNRD. So reenaaki, ɓe empoisonnay mo e façon tawoowo jamaa on anndata. Ko ɗum waɗi mi rappelay ɗo hannde kadi, hay si tawi Mamadi Doumbouya immike ka palais, ari ka makko, wata ɓe salmondir. E on poison mo mi woni on haalande, ko sooɗortee kon, kala ka président Cellou Dalein yaata, yo gardiiɓe makko ɓen jogito défectant on ka juuɗe. Itti hannde, je rappelle cela, kala ka o yaata, hay o salmondiri les inconnus, yo jogito défectant. Ta o waɗu 1 heure de temps, o waɗaali défectant on ka juuɗe makko. Soodanee mo, naɓanon mo, o jogito. Parce que hannde ɓen Russien ɓe arɓe ɗon dans la semaine, ɓen arira ɗon fii collaboration e gouvernement guinéen. Mi ɗaano haalde ɗum hannde, mais ko maa mi waɗa alerte. Président Cellou Dalein, ɓen Russien ɓe arɓe ɗon, ko ɓe arani ɗon ko fii empoisonnugol ma. Jooni non, ɓen ka CNRD noddooɓe ma fuɗɗi Bala Samoura. Hay kanko o ari, o wi'i o salminte, wata jaɓu. À partir de maintenant. Parce que ɗen stratégie ji plaçama fii déstabilisugol ma. Ɓe addi taw yimɓe wonɓe ɓaawo ma bus ɓe récupéri. Ɗum ɗo marsaali. Watti ɗon e mum, ɓe ƴetti tooñirgol ma Air Guinée, ɗum ɗon kadi marsaali. E hannde non, ko tantugol comment terminer. Parce que ɗon anndi le cas de Mali, ɓe empoisonné Ismaïla Cissé. Il était empoisonné avant que les putschistes prennent le pouvoir. Dans ce sens, Russie ɓe arata la Guinée dans les francophonies, ɓe inna ɓe waɗa investiture walla collaboration fof, fof ko fenaande. Kono on anndi toon si ko défection e min ko mi faalaa ko ŋaalude, faamooɓe ɓen faami. D'abord, moi, je suis pas un Français. Ce n'est pas mon problème. Quand je vous parle un mot et que vous n'arrivez pas à comprendre, à vous là-bas de se rectifier. Ça ne me concerne pas, moi. Je suis pas un Français, je suis d'origine guinéenne. Donc, goɗɗo alani on ɗo mari ko justifié yimɓe marɓe problème. Dans ce sens, président Cellou Dalein, hannde ɓe addi on poison wi'eteeɗo cyanure, sixième poison on ka monde e nder leydi la Guinée ndin. Hannde hatta ɓe waɗa sniper ɓe fella ma, déjà ɓe tantino wargol ma ka rond-point Bellevue. Fof no anndi. Hannde ɓe waawata arude ɓe fella oto ma on. Mais non, miɗo tanƴini ɓe adda individuel. Si tawi fulu waɗi, si tawi fulu waɗi kama le 28, wata suuɗo. Sinaa ɗum ko e nder ko suttoɗaa kon ɓe imminta ko fella ma. Dans ce sens, on poso mo ɓe woni addude, ko le 28 ɓe faaletee mo addoyde ka ma. Nden ɲande ɗon, hay si ko forte délégation, hay si ko Mamadi Doumbouya ari, ɗon salmonirde. Si ɓe addoyi yimɓe entourage le 28 de ce mois février ka ma, hay si tawi ko imaamuujo, waɗu ni, o feƴƴa feƴƴa. Ta jaɓu salmondirde hay gooto, parce que on jour ɗon, hiɓe préparude ko ɓe watta ko. Kono ko mi anndintinta tun, min anndi kadi on filon mon ko faala ɗon empoisonnude ɗon. On addi ɓe Russie en ɓe ɗon, ɓe addi sixième poison on ka suudu Lagine. Ɓen ɗon no ton fof no anndi ɓe. Jooni non on poison mi expliquana on seeɗa on no gollirta. Ko poison waroowo nerf, wara ɗaɗi, paralysina goɗɗo. C'est-à-dire, si ɓe salminii ma, ka junngo maɓɓe ara ɓe waɗi, ɓe jonnii ma junngo an, a anndaa, a waɗaali désinfectant on, haray fii ma on lanni. Dans 3 heures de temps, si naati e ƴiiƴam man ɗan, haray ko non seeɗa seeɗa, haa heɓa nawnaare. En fait, maaya. Jooni non, si ɓe aroyi hiwragol ma, hay si ko min goy, à partir de maintenant, hay si ko min ari ɗon, wi président Cellou Dalein ni, ta jaɓu de. Ta jaɓu. Sa waɗi ɗum, min hay julle ka jooɗi ɗon ɗon, mi hoolaaki. Hay ɗin conci, hay ko conci ɗi yarnoɗaa ɗin ka kanton. Hay ɗin hannde kay ta memutu ɗi. Foppu hay ko. Il faut tout jeter. Parce que min mi hoolaaki goy ɓe. Moi, je ne crois pas au CNRD, hein. Je ne crois plus. Ko ɗum min numa ɓe nodduma ta yahu. Ko ɗum mi weltike haa ka nota kon Espace FM. Parce que hay yiwɗa ko Espace FM moni kon, a tawa en réalité fii honɗum ɓe monani hay Cellou Dalein yahaali. Pourquoi? Sa inviti lan mi yahaali, fii honɗum monantoɗa? Fii honɗum monantoɗa? Sa noddi lan mi yahaali, si tawi ko ko moƴƴi miijiɗa, a monotaako. Mais ko men haalanta on kon fow, woɓɓe ƴettay ɗum samakala. Mais taw ƴettu samakala de. Ko sincère men woni on haalande. Ni ko stratégie ɓe faala warirde Cellou Dalein. Stratégie. Jooni non e nder ɗum ɗon, ko yo jama on kadi wakkilo anndintinna mo, rappela mo. Anndintina mo, a huunde si waɗi, ko ɗum ɗo waɗata. Si huunde waɗi, ko ɗum ɗo waɗata. Donc, dans ce sens, on peut être vraiment sur le bon voie. Hannde, ko ɗum ɗo woni choix maɓɓe on, comment passer pour t'empoisonner. E si ɓe waawaali non, haray ko alhamdulillahi rabbil alamin. Haray jama wonirɓe Conakry, mi anndintinna on à partir de 28 e juma aroowo on ɗo, Conakry wata golle. Musiɓɓe fulɓe, si ɗon faala dandude leñol mon ngol, mi toro on kadi mi jeeja on. Si on jaɓi, si julɗo torike on jeeji on, nafa on. Si on jaɓaali, lorra on kadi yeeso, darurin. On mi woni on toraade ɗo, juma, taw on gollu. Lundi le 28, kala pullo Fuuta tawɗo ko wona kon waɗeede Lagine no metta ɗum. Sa waawata hewtude ka président Cellou Dalein nden ñalaande ɗon, haray ko mi toroto ma heƴu ka suudu nden ñande. Sabu on ɗum, miijito tan Sékou Touré, si an a raɗaaka, mawɗo ma raɗano. Kala ka maninka laami, ɓe sasinay pullo Fuuta. Ɗon anndi musiɓɓe, hiɗe waawi fermude Madina, enen fulɓe ɓen. Kono ma lantan ndi on jaɓata. Mi toro on kadi, mi jeeja on, musiɓɓe fulɓe. Donc, le 25 ne? Ah, menen ko le 20, ah, wo, ɓe haaldi wo ko à partir de 25. Musiɓɓe fulɓe, ko enen dandata hoore men. Si on jaɓi. Si on jaɓaali non, ko waɗi en kon ka laamu Alpha Condé, Mamadi Doumbouya waɗa en ɓuri ɗum. Mi toro on, mi jeeja on, onon commerçant ɓe. Surtout non lundi on. Lundi le 28 février. Kala ka pullo woni e nder tandi territoire la Guinée on. Woni si ko bitiki um marɗa, woni kala ko marɗa. Haray ko toroɗa yandi. E accee de, enen ko le 28. He, ndaare taw. Ndaare taw hakke na ko ɓe maapi, ɓe faala men interrompude. Allahu akbar. On faami? Donc, dans ce sens, yo jama on heƴu ka cuuɗi. Berɓe waawataa ɓen hewtude ka président Cellou Dalein ɲande ɓe yaltina mo ka makko. Fulɓe ɓen foppu paralysina saare nden. Doginoowo moto, doginoowo taxi, yeeyayɗo, kala ko on tigi andi hino waawi baarude waɗa. Si ɓe yalti, ɓe wari neɗɗo gooto, jentee lan moƴƴa. Si ɓe yalti, ɓe wari neɗɗo gooto le 28 e nder Conakry, haray men jonnay huunde tawaynde Lagine. Ko hay kanko Mamadi Doumbouya o maapotono yaltira ka palais. Hande non mi haalata, kono à partir de 28 kiikiiɗe, ko si feƴƴata kon feƴƴi entre 10 heures haa 15 heures, 15 heures haa 20 heures, si mi yalti, on yi'ay ko feƴƴata kon. Awa ko le 25. Ok, le 25 haa le 28 ta golle. Ko ɗun ɗon mi mari ko mi haala. Mi fillitoo kadi. Mi wi'i, le 25 haa le 28 no woniri o abbe mi ndaara ɗoo nani. Parce que no woɗɗo yimɓe tawayɓe ɓe yiɗataa goonga kan yalta. Ok. Le 25 ɗun ko vendredi, le 28 ɗun ko lundi. Awa musiɓɓe, en waraama nokkeeli buy, en tampinaama. Hande kadi, à partir de maintenant, mi haalanay ɗun autorité Guinée on. Si on warii Pullo Fuuta innocent, e hoore fenaande fii intérêt mon, ko billaahi, wallaahi, tallaahi, Fulɓe ɓen hollay on ko honɗun woni honɗun. Laaɓantaa on non hande. Billaahi, wallaahi, tallaahi. An wiro biro an Binta Ba. So ƴetti finkaari, on felli Pullo Fuuta 10, njowo, njeego, o wi'ay ko fuy seƴƴata. Kono, Mamadi Doumbouya, hiɗa yurmammi. Hiɗa yurmammi, parce que ɓen jokkuɓe ma taw hiɓe yurmi. Ko ɗun tun mi anndintinta on. Annditee onon wonɓe ɗon ɓen fow ɗon mari famiiji. Mi yiɗaa non waɗon ɓe Fulɓe Lagine haa ɓe wawa ɓe Fulɓe ɓe Maali. Donc, ko ɗun woni arde. Mi sikkuno an Mamadi, a laamotaako men joɗɗine wonaa mone Pullo. Kono ay ko ɗun ɓe waɗuma, ko ɗun si mi nanii ɗa wi'a, j'appelle la paix, la dialogue et la sensibilisation. Hara ɗa anndi, wanaa ɗun jaa woni ka ɓernde maa. Hiɗa anndi, tu es haineux. Vraiment, tu m'as déçu, Jordan Condé. Kono, eɗen abbi ko feƴƴata kon. Men anndi kadi e ngal e laamu maa ngun an kadi men daɗata. E jaa men daɗata e ko an laami. Ay non, Fulɓe Fuuta wonɓe ton ɓen ko birdi birdi. Musiɓɓe Fulɓe wonɓe ka armée, itti le 28, mi annday si mone no muusa on. Mi annday si tawi musiɗɗo maa si waraama si no metti. Mi annday si musiɗɗo maa si tooɲaama, hiɗa mari doole si a memminotaako. Haray ko promotion jo mon woni on huuwude famiiji mon ɗi piiji. Ko neɗɗo mo winndoduɗon ka armée, promotion jo mon woni on huuwude ɗi piiji. Donc, so on jooɗike on croise bras, un simple capitaine peut diriger tout un pays. Ay, sa nani CNRD no wi'a wo ko fii développement, hay naɓuɗo Abidoru Lagine. Haray ɓe heɓi ko ɓe yaltina ka RTG. Y a un projet de travail, y a un projet. Ko penaale. Projet fof nati. Projet birdi birdi. Donc, ko ɗum woni ko fewndi, haray tampere no saatani leydi Lagine ndi. Muraadu moƴƴuru. Haray musiɓɓe, ko mi toroto fow, à partir de 25, ɗum ko vendredi, haray ɗen tori. Ay, ko jamaa maa on marɗa tawo. He, ko sa tiiɗini fii ko jokkuɗa kon si goɗɗo jokka. So on yii enen ɗo fow en mottondiray ɗo ɲande wo yimɓe buy jooɗo ndaara en, ko parce que ko jokkuɗen kon enen ɗen anndi anaa sama kala. Donc, enen ko jokkuɗen kon ɗen hooli ko ɗum woni goonga kan. Haray, en fait, ko torondirɗen. Le 25, Pullo Fuuta. Na Konakiri tun de, haa Maamu, haa Labe. Haa Pita, haa Dalaba, haa Yembere Maali. Ka golle. Aduna on fow wi'a ko honɗun haɗi golle? Ko honɗun haɗi Lagine golla? Jamaa on anndintinna ɓe nden ɲande ko Sellu Dalen tooɲaa. Si en waɗaali ɗun, Sellu Dalen risque d'être comme Ba Mamadou. Sellu Dalen risque d'être comme Sirajo Diallo. Sellu Dalen risque d'être comme d'autres opposants peul. En suwetaa ɗun. Enen kadi tan jokku huunde duuɓi duuɓi, ɗun wawa si waɗaali haa hannde. Hii, ta ɗun wa'u non. So yi hannde ɓe ƴetti o aéroport, ɓe innitiri ɗun Sékou Touré. O yurmi. Kono enen tawɗen, ɓiɗen yen muɲɲo tertoɗen. Kono a yen yi en muɲɲike ɗon. Hiɓe faala waɗde ɓuri ɗun. Hannde kadi hey ka tigi. Ɓe wi'i, si laakara fokkitaama boɓi aduna, accee hakke nani. Ay anndi en daɗata. Kisa wakkiloɗen. Wakkiloɗen. Si laakara fokkitaama ara yo aduna yejjite. A anndaa ko tawoyta ton. Donc, dans ce sens, il faut qu'on s'engage. Si en wakkilike, luttuɓe ɓen fow tawtay en. Haray déjà on anndi Mamadi il n'est plus légitime. Hannde kayna o président de la transition. Haray jamaa on no informé de kadi dans les plateformes, dans les Instagram, haray e juma, yandi, lendi. Ko jamaa on anndi Mamadi Doumbouya. Haray en wonanaa siga ɗii piiji ɗoo. Yo addan en durée de la transition. Ko haa honde tuma o laamotoo. Wowlugol non ɗun no satti e maɓɓe. O birdi birdi fow ko fii ɗun. O poco paca fow ko anndingol jamaa on. Jooni non kadi ɓe fuɗɗike warde e yimɓe ɓen. Ndaaree haaju. Kinapa yimɓe hirsa. Non ndi leydi men no hulɓinii. Yo Allah wallu en, en foppu meɗen nokku kala ka wontirɗen. Tawata à partir de maintenant, ko yo jamaa on wonu sempre wakkiloo kala ko waawirɗaa. An kadi si ko baarugol, kala ko tawɗaa to a waɗay. Lan anndi non, e ɓe yaltinoyay yimɓe bonnayɓe piiji. Ɓeya ko opposant ɓe ɓen yoɓi ɓe mbuuɗi. Haray jamaa ko reenagol ko wolata kon ka telefonji. Jentee lan moƴƴa. Mi wi'i hiɓe faalaa tooɲude Cellou Dalein e Sidya pour le 28. Partage on non ngoo senngo ɗoo muraadu moƴƴuru. E ko janngo mi yiɗunoo haalude ɗun, kono accee mi fuɗɗo ɗoo waɗugol alerte on. Si mi artoyi janngo, mi anndintinna jamaa on. Ɓe yoɓoyay koni yakaaɓe walla ɓe ɓorta ton payle. Ɗen payle aray atakoya stationji, ataka bitikji, ataka nokkeeli buy dans les biens de l'État. Ɓe yaltoya ɓe wi'a ko militant UFDG. Déjà, militant UFDG meeɗaa bonnande goɗɗo hay huunde ka saare Conakry. Hiɗen anndi non. Jooni non, si ɓen yaltoyi, en yaltinay kadi différence parce que en hendike infoji maɓɓe ɗin. Hiɓe faalaa yaltinoyde yimɓe le 28, arooɓe ataka gendarmerieji ɗin, ataka policiiji ɗin, ataka certains ministres, fii wi'ugol ko Cellou Dalein jonni ɓe mbuuɗi ɓe na ɓe poursuivay ɗum ka justice. Mamadi Doumbouya, on plan mon ɗon e suwinani, ça ne marchera pas. Ɗum ko eɓɓuɗon ɗon, ko fenaande wontoyta. On décidi ɗum ɗon, miɗo anndi le 28 ko ɗum habbi ɗon. Awa on dossier mon ɗon firtee mo. Sabu no hannde, si goɗɗo yalti, on wi'i ko militanjo, kala mo yiɗon no bonna. Hara na ono waɗi haa on tigi bonni, nannge bonnuɗo on de. So on wi'i fii goɗɗo bonni, ɗan anndi non on enndikoya yimɓe buy. Ko non faalanoɗon waɗirgol Usmaani Gaawal, ko non faaliraɗon waɗirgol nun Sellu Balde, ko non faaliraɗon kadi waɗugol Ablaay Ba, naa fii men anndaa. Awa si on yahi on yaltinoyi ɗoo payle, yimɓe waraama, on wi'i ko Sellu Dalein nanngoton, ko wallay ko an tigi Mamadi Doumbouya répondoyta. Parce que tout est légal. Ko woni kon waɗde fop, hiɗa anndi, ɗa jooɗi ɗon, ɗa faamina annda. Jooɗo ɗon, no arde. Haray musiɓɓe ko ɗum. Haray ko ɓe décidi wo e nder jemma on, lan anndiniri ni o dirigeance ji bus no waɗde fii tooɲugol Sidiya e Sellu, hino waɗde bus. Kono, insha Allahu, en etoto waɗugol piiji buy. Donc, piiji bus waɗay ɗi e ko waawata wonude. Ini ɓe créé faux compte ji bus, ɓe jooɗori aduna on fow, fii signalugol page ji yimɓe, sikka ɗum waaway en déstabilisude. Ɓe yejjitino enen duuɓi 3 hiɗen jokki Facebook, hiɗen gollude golle men ɗen. Haray kala hawruɗo e vidéo ji ɗin, ko yo wakkilo, partagea, fii yo jamaa on ɓurtu yi'ude info ji ɗin. Haray musiɓɓe wonɓe lan ndaarude e télé Lagine, miɗo weltanii on. E ko en gooto. Haray lan anndi en daroto wano ɗoo, fii yo jamaa on waawu ndaarude vidéo ji ɗin e wakkilo. E Ibrahima Dumbuya, yawlandoɗaa bappa ma Dumbuya, Jordan Konde, walla Jordan Dumbuya, o wolante on nde mi yahata Lagine. Haray ko yen wakkilo, wonen déterminé. Onon hannde ko faalaɗon, ko nanngugol lan soka, ferma hunnduko an kon sikkon ko ɗum lamminta on. E ko fenaande, marsata. Min si lan faalano on jokkude, otooje ko holluɗon lan, biyenji e cuuɗi, min naa mi neɗɗo miilaaɗo. Accaa kay ɗum. Donc, dans ce sens, ko jama wonu déterminé, soudé, wona yimɓe tawooɓe honnête, e voilà, piirana goonga sela fenaande. Ko ɗum. Haray musiɓɓe wonɓe lan ndaarude lan hiwro nokku kala ka wontirɗon e saare Conakry nden, haray ko en gooto, ta gooto rekil, e ayɗa anndi huluɗa, a hula, a daɗata. Wo ko takkorta fello ko sabu mum suɓaa o. Si tawi non ngo helay woni wakkilo, haray hiɗen haldi to ko halduɗen kon. E mo kala yo wakkilo ka woniri. Sigiri kadi ɓe soofinay ɓe ɗe balɗe ɗo heɗe tun. Donc haray ko wano ɗum ɗon, mi faala on anndintinde musiɓɓe wonɓe ndarde Paykun Sare. Je vous aime beaucoup. Merci beaucoup pour votre soutien et partage et like. Et merci beaucoup à toutes les personnes qui sont engagées à travailler avec nous. Et l'équipe de terrain aussi, on vous remercie pour vos informations sur nos WhatsApp, sur les messengers. Donc voilà, on est ensemble. Je vous aime bien, soyez fortes et ne vous découragez pas. Wallahi billahi tallahi, kala ngal ɓe rewri, si ɓuttay Lagine ko ma Pullo Fuuta laamo. Maninka tato, Sooso laami. He, acce tan men mina. Je vous embrasse. En sokka juuɗe ko woni ɓaawo. Bye bye.